Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos de vuelta a nuestro canal Gear Station. Hoy vamos a reseñar esta hermosa guitarra. Es una Squier Telecaster Classic Vibe Custom. Amigos, ahora sí vamos a comenzar a hablar sobre el instrumento tal cual. Como pueden ver, el color es Sunburst en tres tonos, negro. Este es como un anaranjado y con un rojo como que más intenso. Algo que me encanta así muchísimo es que trae un binding doble que hace que se vea bonito. Se supone que esta guitarra quiere verse como una American Vintage del año 62. Lo logra por tres cosas. El puente, que es estilo vintage. Los afinadores, que son estilo vintage también, tipo Cluson. Y algo que es súper curioso es que el pickguard trae tres capas. Color blanco, negro y blanco otra vez. A más detalle, esta guitarra está hecha de Adler en el cuerpo. La parte trasera del brazo también es Adler. El mástil está hecho de Rosewood. No es el mejor Rosewood, pero está súper bien por el precio que tiene. Se alcanza a ver algunas vetas. Trae 21 trastes, la escala es de 25 y medio. Eh, Como cualquier Telecaster, trae un selector de tres tonos, un volumen y un tono. Trae unas pastillas single coil al Nico 5 que están súper bien porque hay unas Fender mexicanas que traen al Nico 2, si no recuerdo mal. Entonces esta guitarra hace que suene súper bien a un precio no tan elevado. Muy bien amigos, ahora vamos a ver qué tal suena. Primero voy a tocar algunos acordes en limpio. Lo que estoy usando es un Marshall MG102. Está conectado a una pedalera Boss M80 y lo único que tiene es un poquito de reverb, más o menos como a la mitad, y un compresor. Vamos a ver cómo suena con la pastilla de el mástil. Como pueden ver es un sonido gordito, suena como muy cálido, me gusta bastante. Voy a pasar con ambas pastillas y a ver qué tal suena. En la combinación de estas dos, siento que el sonido ya va sonando un poquito más a una Telecaster, ¿no? Es ese sonido crunch que caracteriza bastante a estos instrumentos. Voy a pasar con la pastilla del puente. Como ya vieron, suena bastante bien.
en un canal limpio. Ahorita vamos a pasar a ver cómo suena con un leve overdrive. Como pueden ver, suena bastante cool. Y ya por último vamos a ver cómo suena con una disto bastante pesada. Y bien amigos, ¿cómo vieron el sonido que tiene? En mi opinión suena bastante bien para el precio. Más o menos anda entre unos 8.500 o 9.000 pesos nueva. Usada la pueden encontrar máximo en 6.000 pesos. Lo que yo pienso sobre ella es que suena muy bien. Con las pastillas que trae, con la Salnico 5, siento que no le pide mucho a una Fender mexicana. Obviamente pues, se la pueden cambiar, ¿no? Le puedes poner unas Texas Special, unas Mex-Mex, unas Tex-Mex. No sé, unas noiseless si no quieres que suene el ruido. Pero en general suena bastante bien. Y aparte, pues si quieres un look vintage, lo que necesitas pues es una de estas. En cuanto a cómo se toca, yo siento que es demasiado cómoda. Bueno, aunque yo ya estoy acostumbrado a tocar con radios así, con tipo C. Las cuerdas con las que estoy tocando son del 10 al 46. Lo que sí se nota un poquito complicado es hacer bends. Como que tienes que hacerlos demasiado fuerte y con una técnica buena para que cuando subas no te lleves la segunda o tercer cuerda. En cuanto a la afinación, la mantiene muy bien. No le veo la necesidad para que compres otros nuevos afinadores. En upgrades, lo único que yo le haría a esta guitarra pues, sería comprarle unas pastillas un poquito mejor. En cuanto a calidad-precio, está de 10. No van a sentir que necesitan comprar algo más. Bueno amigos, eso fue todo por este video. Espero que les haya gustado y que se animen a comprar una de estas. Vamos a estar subiendo videos más adelante. Y si nos ayudan con una suscripción, con un like, compartiendo, también estaría muy cool. Muchas gracias y nos vemos para el siguiente video.